Šukar arakh, pakjavalen dikhutne, šukar alen ki panda jekh emisija Odova sium me, potočno ki Roma EU web TV portal. Sar uvek pozdravinava tumen hem selamin kerava tumen, mangava samo pana jekh puti te vakerav deka akaja emisija koja so amen počingjem, znači, koja so navedingjem la, ajde te vakerav agjaar, so Odova sium me, sa poviše i poviše manuša, znači, pohvale resena dži mande, ake adaleske manglum ko samo početak te zahvalinav ma tumenge, hem pana jekh puti mangava samo te vakerav, te dav akaleske stvarno vrednosti, deka sa so keraja, keraja tumenge. Hem resena asavke da nisave informacije deka amen ko niso način siem platime taro nisave organizacije ili taro nisave pojedincija, pale ka vakerav, asavko nešto na keraja, amen siem jekh organizacija ili pa te vakerav me sar individuum, hem akava da portali tano stvarno nezavisno. Znači, nezavisno, hem agjaar da ka ačhol. Amen ka pokušina uvek te ova nezavisna, soske najbolje ka šaj te informirina tumen koga ka ova nezavisna. Doboka samo ko akava statement so mangava te dav, a avdive, sar so već najavingjum, isi amen jekh gosti, kova so ka dža podorik, znači, ka predstavina tumenge ko akava eminentno gosti avdive so ka ovel amenge ki amari programa. A pred se, mangava pana jekh puti samo te povikujnav tumen, nesebično te širinen, znači, akaja informativno programa, nesebično te spodelinen akava live ko tumare prijatelja, ko tumare amala, ta bi te šaj te oven informirime, znači, informirime ko smislo, podorik te šaj koga ka trebol lenge nešto, znači, te ovel te džanen kaj šaj te obratinen pe, hem kole manušen šaj te kontaktirinen. Pre nego so ka počina amen, neli, amare redovno programaja, mangava pana jekh puti samo te podsetinav tumen deka tumen isi tumen adava šaj, znači, te pratinen amen i preku i platforma YouTube. Sar ka arakhen la, roden Roma Integration Centrum, odote ka ovel tumen adava šajipa, znači, ka dikhen mi slika, ka pritisninen samo ki slika, hem te manglen, znači, ka birinen tumenge normalno adaja programa koja so tumen mangena te dikhen la, hem dokolku svignela pe tumenge, šaj te abonirinen ili pa subscribe te keren, i agjaar ka oven uvek, znači, informirime amare aktuelno informativno programencar. Me pana jekh puti povikujnava tumen te širinen kozom so šaj ko pobaro broj, znači, akava live, ta bi te šaj te ukoristinen pe javera da manuša kola so, znači, ake ka trebol lenge. Nesebično širinen o live. Avdisutno gosti mro tano jekh raja, znači, jekh gospogja, koja so tano taro jekh adala generacija kola so stvarno trebela te oven uzor sa amenge. Prvo, amen, sar Roma trebela te divina amen asavke manušenge kola so tane amare Roma, znači, te podržina len, te divina amen, hem te oven amenge uzor baši amenge, baši amare čhave, baši akala neve da, terne da generacije, ta bi te šaj i ola da te aven, znači, ko adala stapke asavke manušengere. Mangaja samo te da akcenti ko sa akava, pana jekh puti te navedina deka sa i tano moguće keda mangela manuš. Adaleske tane pred sve akala programe izmislime, ta bi te šaj jekh motivacija te da amare terne čhavenge, te dikhen deka sekoj jekh, znači, dokolku isi le cili, šaj te uspejnel. Jekh adalendar i tani avdive, znači, mi avdisutno misafiri, i Alma Mustafovska, Salimovska. Pre te uključina la, i tani već ko backstage, mangava te selamin kerav hem te pozdravinav sa amare dikhutnen, hem te zahvalinav ma normalno sa okolenge kola spodelinena, neli, hem pratinena amen, mangena amen, poštujnena amen, da, mangava te zahvalinav ma pana jekh puti, hem sar uvek, sar so sien sikle, me zahvalinav ma, znači, agjaar kote so mukava ko Edin, znači, tumare o poruke i pozdravinava tumen. Prvo selami hem pozdrav dži ko Sabit Isenovski, ake me zahvalinava so već počingja te delinel. Me dikhava da kate ko mo mobilno, znači, koj delinela i mangava adale manušenge posebno pojedinačno te zahvalinav ma. O Mustafa Mustafov jekh phral isto, ko so me cenava, poštujnava, leske da jekh baro pozdrav, te leskere familijake. Ake tano mo amal o Eno, jekh baro selami, pozdrav, normalno deka o Eno akate ka ovel, soske kerela pe familijarno bukja, akate i leskiri familija, pozdravinava le te leskere familija. O Ahmet Junior, jekh baro pozdrav dži leste, hem dži ko Robert Müller, isto amaro phral, znači, jekh baro selami leske, leskere familijake, hem sa okola kola si tane ko YouTube, me dikhava akana nešto počingja ko YouTube but, te ovel, ma rodinela posebno so ake pratinena but manuša da i preku amaro portali ko YouTube. Sar uvek so vakerava, znači, šaj komotno te bešen tumenge khere ki televizija te dikhen preku YouTube da amare programe, roden Roma Integracion Centrum, i odote da ka ovel tumen, znači, da šaj pe te pratinena i preku portali YouTube, odnosno preku i platforma YouTube. Amen ka dža redovno amare programaja, na mangava više te mukav me misafire, znači me gostin kaj eratutno više ko backstage, nego ka mukav odma te šaj te počina da amen amare redovno programaja. Ake agjaar, sar prvo, jekh baro pozdrav dži tute, Alma. Ako šaj te persirina amen, sar mange te persirina amen ili ke projde amen na ti? Možemo odma na ti. Dobro, e pa dobro. Nane te kera, ka potrudina amen romane te kera lafi, iako normalno nese terminja tane but phare tuke, znači, terminja te arakhe akana ki romani čhib ponekogaš tano hari popharo, pogotovo manušeske kova so, neli, ki gadžikani čhib but kerela lafi, ili khere da kerena pretežno makedonsko lafi, no me ceninava odova so tu potrudinea tu, znači, pale ki romani čhib te kera akala intervjua, ta bi te šaj, neli, amare dikhutnenge te so šaj pošukar te da adava oset deka amari sian. Znači, tu sian amari, i adaleske kaj pokušinava, ka potrudina amen ki romani čhib te kera lafi. Alma, šukar aljan mange, mange tano but milo, džanava deka akava po prvo puti tu ko portalija ikljovea, privilegirimo osetinava ma, neka ol sasto isto, da, so akava organiziringja, privilegirimo osetinava ma, pana jekh puti šukar aljan mange, mange stvarno čest hem milo so avdive sian mi misafirka. Šukar rat, Sevgjo, but pozdravi dži tumende sarinende, pozdravinava tumari emisija. But pozdravi dži o sa o gledači amare. Isto akav, mora te vakerav tuke kaj me khere kerava mange romane lafi, akav da ko mange hari poteško, eventualno nesave terminja te iskoristinav len u pogled na miri profesija, so ka treba te kera len hari poblisko dži amare gledačija. Ka potrudina amen te ova akaja emisija sar so treba, hem celosno te kera la amenge to romane lafi. Fala tuke but za i pokana za te ovav tumaro gostini. Me da čustvuinava ma privilegirano so hijum prvo tumaro gostini tari akaja oblast. Nadinava ma kaj šukar ka nakhava akaja amari emisija. So obzir deka tu, ako nane tajna, šaj akaja tajna te otkrina, deka tu sian jekh nadvoročno členi tari amari organizacija, tari Roma Integracion Centrum, taka da, ake nane te ovel akava posledno emisija, nego ka ovel amari redovno emisija, no adalestar ka kera hari pokasno, znači, poviše poopšteno lafi. Ajde, me povikujnava sa amare dikhutne, neka širinen, znači, nesebično, te šaj te ova, neli, ko pobaro broj, te ukoristinen pe sarine, soske stvarno i tano but informativno šuži programa kola amen avdive, kola so me stvarno radujnava ma adaleske, ma džikergjum. Alma, amen navedingjem i organizacija. So sine prvo, pre te dža amen ko adala amare standardna prašanja, te vakerav, kova so delimitani akale programake Odova sijum me, ka dža samo ko akava so sine primer adava so tu rešingjan hem akceptiringjan te ove jekh delo tari Roma Integracion Centrum i organizacija sar jekh nadvoročno člen. Pa akana akav te počina, znači, me hijum členo ti adija organizacija, sar nadvorešen soraботник, пред се од правен аспект. И организација, сар што диkhava, tani стварно активна, у последно време организирала дебата, особено таква ситуација каде Македонија после дозом долго време десила pe, te vakerav, jekh popisi koj so tano but bitno hem e državake, hem amenge sar o Roma. I organizacija i pokraj adava so i tani terni organizacija, iklesti kaj tani but aktivna organizacija, hem isi la but kvaliteten kadar. Со оглед на фактот дека са повише лакере членија тане надвор од Македонија, a me hijum veke ti Makedonija, prifatingjum te ovav o členo kova so ka sledinov i situacija ti Makedonija, sar i особено со посебен акцент te čhiva e Romenge, i ka šaj te pridonesina za pouspešno realizacija hem implementacija i celo strategija so i tani organizacijakiri, A i organizacija isi la dozum šukar programa, hem dozum šukar strategija koja so veruvinava ma te otkrinav me akana sar i soj sa o bukja, te ačhava len za ponadari kad ka promovirinel pe pootvoreno i organizacija. Megjutoa smetinava deka soglasno programa, status hem strategija so isi organizacija, isi la jekh but šukar perspektiva u pogled na zaštita, zgolemuvanje hem podobruvanje na pravata na Romite, na samo ti Makedonija, na samo ti dijaspora, tuku vlijajinje na indirektno ti Makedonija da direktno. Agjaar, me sar pretsedateli tari adaja organizacija, verujn mange deka isi ma, časti mange stvarno asavke manuša sar tute, asavke manuša kola so i tane sar korespondenti, da, ko jekh način, znači, kola so em pravno ka opravdinel, znači, amen, kola so isto džanea deka ki Makedonija isi ime i prezime imaš. Me nedavno dikhlum jekh dokumentacija koja so sine, me arakhlum la, na džanav kotar adaja izbunaringjum la, arakhlum jekh dokumentacija kote tu odote sian sine, i titula sine Uspešni Romki ili A, da, da, hine amen dokumentarno. Da. Me adava odma lelum, hem muklum mande ki web stranica, odnosno ko Facebook stranica, gigantično komentarja, pozitivna. Znači, pozitivna, a dote dikhava deka amare Roma i te kako tane, znači, lengoro, stvarno tane, konisar ponosna asavke romane čhaja te oven amen, asavke Roma te oven amen, ake ma te bistra pozdrav dži ko Alberti, da isto dži ko to suprugo, kova so i ov da tano jekh, neli, ov i tano direktor isto amende ki Alvin. Brake Ramiz. Da. Znači, jekh pozdrav leske da bičhalaja katari. Hvala ti, but. Ko keraja lafi, znači, specifično baši individuum, sar so i tani i Alma Mustafovska, uvek me pokušinava te dikha prvo hari te dzirkina ko lengere adala jekh tikne avtobiografije. Uvek i tano interesno te džana sar sine i Alma, kote bijami, kotar avela amenge i Alma, kola ambicije sine la, znači sa akava i tano jekh delo tari akaja programa, i uvek me vakerava prethodno me gostenge, znači ka oven adaleske pučle i me stvarno radosno sijum so tu prihvatingjan bizo nisavo problemi. Hvala. Kova tu pučo, ko niso način te pučav tu isto taro privatno da hari životo, neli? Pa adaleske ako slažinea tu mancar ka počina amare redovno programa em amare redovno, neli, prašanjenca. Ake, šaj li te predstavine tu baši amare dikhutne, te šaj te doznanen poviše koj tani Alma Mustafovska, kotar avela i kova i tano o drumo so angja la ki akaja profesija kova so but berša praktikujnela, naime sar advokatka. E pa, sar te počinav, katar te počinav, neli? Me po poteklo, znači, tari Kriva Palanka, adari bariljum, adari završingjum osnovno obrazovanie, adari završingjum sredno obrazovanie. I pošto ti Palanka, neli, tikno grado tano, amen nane amen adari fakulteti, mora hine te zapišina amen to fakulteti ti Skopja, to glaven grad na Makedonija. Zapišingjam amen to fakulteti, me zapišingjum to praven fakulteti, mora te vakerav kaj završingjum le dosta brzo. A o fakulteti, pošto adava hine mange prioriteti, džanea, mangava hine but te završinav o fakulteti, o praven fakultet. Isi man i jekh phen, koj isto tano pravniko, ama oj nane advokati, oj produžingja pese nadalje so postdiplomski aver studije, znači hine la aver interesija. Me ačhiljum sar advokati, aljam ti Skopja, završingjam o fakultetija, počingjum akate, znači, stažiringjum ti advokatsko kancelarija, pošto treba hine, neli, te ispuninen pe nesave uslovija, ama celo životo hine ma pese želba te ovav advokati. I dok studirinea, neli, adava i tuke želba, so potajno nadinea tu kaj nekad ka ostvarino pe, i mange pala e Devlese ostvaringja pe mi želba. I sar aljam ti Skopja, sar počingjam akate te kera amenge buti, akate ačhiljam. I, znači, mi, moro isto ov da završingja tano akate fakulteti sar tu, Sevgjul, so kergjan, so predstavingjan le, samo me hijum sosema različna profesija, me hijum pravniko, ov tano so obrazovanie, i si amen duj tikne čhave. Živinava ti Skopja više 20 godini, akate kera buti, aver dozom za mange, znači. Aver sa i tano profesionalno i profesionalno karijera, sar gradingjum la, so gradingjum la, Znači, sar diplomiringjum, počingjum te stažirina mange ti advokatsko kancelarija, hine ma sreća so stažiringjum ti kancelarija, manušese soj tano akana to najvisoko sudo ti Makedonija, so dengja mange bezuslovno, znači, piri praksa. Adava mora te vakerav kaj hine ma sreća, pošto sakone pravnikose but i bitni praksa, kergjum to ti nevladina organizacija za zaštita na pravata na malcinskite grupi, so posebno aspekti na Romite. Angažirime hine to poveće sektora to nevladina organizacija, posle adava počingjum, ama voglavnom i buti hine sa sar pravniko. I više od 2009. godina putergjum mange miri kancelarija ti Skopje i počingjum samostojno te kera mange buti. Od 2009. panda kerava buti isključivo samo sar advokati, samostojno kokori. Okej. Ake, samo te navedina panda jekh puti deka momentalno tu već najavingjan i kancelarija tri tani ko Skopje, neli? Da, da. Ko Skopje, kote baš ko Skopje, dali ka šaj i adresa te vakere? Pa miri kancelarija tani ti ulica Naum Naumovski Borča 88А, adava tano odma dži o Gradski park. To, ti Skopje, to centar o Gradski park, kate soj odma tano adarik. Dobro. Ake amare dikhutnenge panda jekh puti manglum te najavinav deka tere pišinela o kontakt broj, sar so dikhena ko filteri, znači o kontakt broj, hem upre tari i levo strana, ili agjaar ka džal, da, suprotno, znači, akarik upre, upra ko šero kaj so tani i Alma, odote tani isto lakiri i vizita karta, znači, ka šaj i odote da te čitinen, odote panda jekh puti pišinela, znači, adresa, telefonski broj, kontakt broj, dokolku isi tumen potreba, sigurno ka šaj te obratinen tumen, znači, dži ki Alma, i Alma odote ka bešel tumenge ki usluga. Te dža amen amare redovno programa. Alma, ko adala tre, te vakerav, ko adava vreme keda sijan sine ki škola, dali tu lično, s obzirom deka romani sijan, me mislinava deka ki škola džanena sine, neli, deka romani sijan, Da, da. Dali sine tu nisave iskustvija ko smislo te ove diskriminirimi sar romani, pa nekako poviše te trudine tu, poviše trebela, znači, te sikave, ko nesavo način poviše te učine, poviše, znači, te ovel tu poviše rezultatija te sikave nego kova soj gadžo. Sine tu li asavko nešto, asavko, misal? Pa, me sigurno, znači, završingjum škola, osnovno i sredno obrazovanie završingjum ti Kriva Palanka. Kriva Palanka tano potikno grado, adari više džanena pe hem o Roma, hem o gadže, sare džana amen gore dole kola hinjam, hem sar hinjam. A kavda amare familija više džanena hine pe, sa adala soj tane starosedelcija, gore dole džana amen kola hinjam, kozom vredina, obrazovana, neobrazovana, i isi len hari po aver odnosi sprema o Roma. Za razlika, znači, akana kerava komparacija Palanka Skopje. Kad počingjum me, znači, te studirina, pošto me roditelja za tane obrazovana, ola da isto isi len završime škola, više ma ni kad geljum ti osnovno učilište, pa posle kad geljum sredno, džanena hine ma preku mire roditelja. Isi tu ni pravo, adava kaj treba na samo, znači, mange, me adava džanava kaj sakote kate so isi isključivo, kari amende ti Palanka, znači, isi isključivo makedonsko hem romsko naselenie, sako puti o Roma treba te učinen ili o romane čhave treba te učinen but poviše, makar najhari duj puti poviše te džanen tane taro aver džene, za te oven to ednakvo nivo. A kavda adava desija pe mange da, me phenjake da, me familijake da, me bratučetkenge da, sare da, znači, mora da amen te učina duplo, za razlika taro aver manuša, za te šaj te ova to ednakvo nivo. Ama mora akana te hari, mora te falina ma, kaj hinjum hine odlično učeniko, panda od prvo do sredna gimnazija hinjum hine skroz odlično učeniko, hinjum hine prvenec na generacija, učestvuingjum to but natprevara palo sa o predmetija, hinjum hine stipendisti na Министерството за образование. A kavda diskriminacija lično ti Palanka na osetingjum la, megjutoa kad aljum više ti Skopje to studije, počingjam nesar te osetino pe adaja diskriminacija, hem te dikhjo pe kaj isi razlika pomegju različni etnički grupi. Ama pak ka phenav, samo so obrazovanie, so trud, hem te uspingjan te dokažine tu ni kaj stvarno adava so mangea te kere le, kerea le, hem te učingjan te pokažingjan tu sar so treba, nikoj našti te lel ti ocenka, nikoj našti te predomislinel tu za te dokažine tu kaj hinjan podobro, pa makar adava, neli, te ovel duj puti poviše učiba, duj puti poviše dokažiba ili bilo sa. Akava dokažiba hem te ove podobro averendar, hem te trudine tu but poviše averendar, za te ove to ednakvo nivo so aver, nane samo so obrazovanie, mislinava kaj to sakova segmenti, to sakova pola, mora te dokažine tu kaj hinjam podobro averendar, hem but poviše džanea, za eventualno te ove to ednakvo nivo. Dali šunaja amen? Alma? Da, me celo vreme džala mange la. Ako šukari, šukari so kerea lafi, me samo, i kamera nešto ačhili mandar, adaleske mora sine te sredinav, ali ko seko slučaj super. Dobro. Ka dža podur ko amare prašanja, pre se mangava te zablagodarina ma sa akale dikhutnenge, amare dikhutnenge, kola so ake širinena but šukar, znači, o live, već siem preku 100 hem nešto, isi ma man akate YouTube, ako čhivava, znači preku 150 lugje sme, dobro e, može da odi ponatamu, znači poviše džene da neka oven, ake povikujnava sarinen, ne sebično, neka širinen o live, ta bi te šaj te ova, neli, ko pobaro broj. Ake o Roberti da, amaro prvo potpretsedateli, vakerela, amenge tano čast, sar RIC, sar Roma Integracion Centrum, te ovel amen asavko jekh nadvorešno členi, znači, sar so i tani i Alma, ali na samo i Alma, isi amen dosta asavke, adate tani, znači, ko oven amare misafire, odote tani isto i Songüle, odote tani isto i Ramiza, ali o tom potom i ola da ka oven amenge goste, znači, akate ki emisija, kote so ka kera i lencar da hari jekh šuži emisija. Alma, ako sian spremno, ka dža me onda e dujto prašanje, adava značino, agjaar, lendo ko predvid deka baši buti koja so vršinea tano neophodno bute beršengoro iskustvo. Kola šukar ili lošna iskustvija sine tut dži akana, znači, ko smislo keraja lafi, ki ti buti? Znači, za stvarno te počine miri buti te kere, treba tuke hari poviše iskustvo. So ogled na fakt deka, znači, tani miri familija, me hinjum prvo pravniko, pa posle mande isi ma dža duj trin, mi pheneke, me bratučetke, sare tane pravnikja, megjutoa me roditelja nane po profesija pravnikja, kola so šaj te pomožinen tuke. A kada sa so treba te postignine, treba korkoro te postignine le tuke, a za te ove pravniko i te praktikuvine o pravo sar advokati, treba tuke dosta dobro iskustvo. Me stekningjum o iskustvo, neli, kad diplomiringjum, počinjum te kerav buti ti advokatsko kancelarija, počinjum te kerav ti nevladina organizacija, koja hine za besplatna pravna pomoš, pa počinjum posle adava položinjum pravosuden advokatski ispit i počinjum te kerav i buti. Ma ni hine ma ni sreća, mora te vakerav kaj hine ma sreća, so miro prvo rabotno iskustvo hine ti nevladin sektor, megjutoa pravno kancelarija. Kate so kerena hine advokatija hem pravnikja buti, isključivo advokatija hem pravnikja. I lendar hine ma but dobro, znači, podgotovka, prethodna dobra predgotovka, pred te ova advokati samostojno. A kada taro miro iskustvo, dobro iskustvo, neli, sakova završeno uspešno predmeti. Hine ma akavde iskustva kad hine ma, znači, o prvo predmeti, ki akana setinava ma, prvo predmeti miro so hine me so zastapingjum le to sudo, hine krivično predmeti. Hem adava hine hari pokomplicirano predmeti, kate so, neli, treba hine te braninav, akana našti te vakerav celo postapka radi profesionalna etika hem doverlivost, ama hine krivično predmeti, hine ma dozom strašno trema kad huljostum ti sudnica, duri mislinava hine dali me ka šaj te završinav akava ili panda odma te otkažinav, ama sepak adava da hari strašno to momenti, ama na 27 godini kad, neli, hulea ti sudnica sar advokati, braninea nekas, isi tu harica trema, megjutoa zemeno u celina o iskustvo so tekot na godinite kerela tano piro. Kerela tano piro i avea točno deka panda treba mange iskustvo. Me na phenava kaj akana sa džanava. Postojano treba te nadogradine tu, hem postojano treba te kere buti za te ove što je možno pouspešno. Najdobro našti to momenti te ove ili te phene me sa džanava, dozom na treba mange više. Treba te produžina na adari da. Apsolutno, slažinava ma. Slažinava ma tuja. Ki Kriva Palanka isi tu panda familija ili? Samo me roditelja. Samo te roditelja, čile? Dobro, džaja često dikhea, najverovatno. Pa, akana so pandemija, iskreno te vakerav tuke, na džava but često, inače, oka, pošto mire da me romesere da roditelja tane tari Palanka, džava hine amenge skoro sekoj vtor vikend. Akavde čhavenge da pošukar, spomningjum deka isi ma duj tikne čhave, akavde buti pošukar lenge ti Palanka za razlika ti Skopje. Pošto adari hinjam, neli, to khera, pa isi amen dvoro, akate živina to stani, pa dara te muke len ti ulica i akava. Ama zemin u celina dža, a oni laj but poviše nego event, pošto buti šudro ti Palanka. Ja. Verujnava deka i e roditelenge, te roditelenge da pharoj, pošto akana unukja na dikhena pe, na kerena pe samo preku o videa, znači preku akala nesavo virtualno sveto, nae adava, ipak i tano fizičko dikhiba pojaver, neli? Najverovatno. Sar spravinena pe o phure akalenca, akale situacija? Pa iskreno te vakerav tuke, kaj taro duj amare familije, mire, neli, me romesere čhave tane prvo unukja. Akavda previše nedostasuvinena lenge, avena hine ola ti Skopje, ama akana sar počini i pandemija, phengjam lenge nikakov kontakt, pošto ola sepak tane hari povozrasna, nane dozom phure, ma te dikhena amen, ma te uvredinen pe tane. Znači, nane dozom phure, ama sepak smetina hine kaj amen ma ni isi ma ni kontakti sekojdnevno, me rome isto isi kontakti sekojdnevno, pošto akavi amare profesija, a rešingjam deka treba samo te dikha amen preku elektronska mreže, nisar te dikha amen, pošto sepak i situacija akav sar soj tani. Dobro. Alma, jekh smešno pučiba. Pozdravinava ujedno, keda već navedingjem e phuren, mangava te pozdravinav te roditelen, na e phuren, nego te roditelen. Znači, uvredljiva, na samo te roditelen, normalno i te romeskere da e roditelen, pozdravinav, znači, akale prilikaja. Šaj li tu mange te objasnine soske krivo Palanka? Soske? Dali tano doboka krivo ili soj buti? A pretpostavinava kaj preku kriva reka nešto dobingja tani, nane dozom krivo, iskreno, u posledno vreme te vakerav tuke, me kad hinjum ine čhavo, pa dži akana i Palanka tani previše, sar te vakerav, izgradeno, isi amen autoputi, isi amen mostija, isi amen sa nešto, gradinela pe, gradinela pe, hem zgoleminela pe celo grado. Ama iskreno te vakerav tuke, poviše sviginela hine pe mange o naselenie me kad živinava hine, otkolku akana to momenti, pošto akana to momenti o neve generacija nesar tane ponasočena kon diskriminacija, stereotipi, predrasudi, porano sen ki adava na hine le dozom but. Akana i tano but više naglaseno. Ki Palanka, kerava lafi so na hine uopšte akav. Alma, me pendžarava jekhe boksere tari Kriva Palanka, ama na vakerava anav, adava džanela le samo ov taj me. Znači, adava i tano jekh kamal amaro, ili pa ti familija, ov džanela koj tano, znači, akale akana navedimo ka anav, pa te mange familija pozdravinava. Našti te seknino mange to momenti kase mislini, ama što mange familija pozdrav. O eno, o eno amaro. E, pozdrav dži enoste. Ake, pozdrav, znači, ko eno da. Dobro. Alma, spomingjan deka kerea hine buti sar pravniko ko nevladino sektor, neli? Dali panda sian aktivno ko nevladino sektorija? Iako više 12 berš kerea sar advokati buti. Pa da, me više 12 berš, akava i tano 13-to berš sar me počinjum samostojno advokatura, ama celo vreme hinjum mange u kontakt so nevladin sektor. Dali angažirinena ma, ima kontaktija panda, isto lenca kerava buti, megjutoa me angažmanja tane porazlična. Porano hine direktno hinjum hine vključena to proektija, to aktivnostija, akana hinjum te vakerav ili sar lengoro členi upraven odbor, ili angažirinena ma sar nadvorešen konsultant lengoro, ili eventualno angažirinena ma za te pišinav lenge analize, pravni mislenja. Akav da pokraj adava so kerava mange so nevladina organizacija, neli, amare lokalna eke, ne lokalna, da nadvor od Makedonija, sar Roma Integracion Centrum, isto akav kerava so vladina hem megjunarodna nevladina hem vladina. Isi ma ni isto akav angažmanja taro OBSE, sar lengoro nadvorešno, isi ma ni so USAID, Institut za čovekovi prava, Makedonsko združenie na mladi pravnici, znači angažirinena ma panda, pošto realno miri buti tani isprepleteno so e bukja, adava i mange sekodnevna aktivnostija. Pred se, pošto isi ma ni but treninge nakhle za zaštita na čovekovi prava, za diskriminacija, adava i tano sa jekh delo taro buti so kerena le o nevladina organizacija. Akava da panda produžinava, na otkažinava ma. Me verujnava deka tu sian ama panda aktivno, neli, lencar, mislinava deka panda, da, zaedno, okej. Keda siem već ko kova, ajde te čhova agjaar akana momentalno, iako sian, primer, aktivno ko nevladino sektor, hem borinea tu baši individualna pravija, neli? Sepak prvenstveno tu kerea buti sar advokatka. Akava tano jekh privilegij tuke, kote so tu, te vakerav, ko nesavo način, ajde agjaar ka vakerav, deka tu čhivea tuke sar prioriteti prvo tano tro advokatsko buti. Da. Akava baš onaka te svatina le. A kola ko predvid ka konstatirina da sian but berša ki advokatura, neli? Hem but često kerena buti amare Romencar, vrs osnova taro tro iskustvo, hem o predmetija kola so najčesto kerea buti. Kola tane o prašanja ili o teme kova so o Roma najviše suočinena pes, kova so i lenge potrebno, keda ka trebol lenge pravno pomoć? Znači, kola tane ala, te vakera, najčesto, ajde, problemi? Akana ma isi man i klientija taro različna nacionalnosti. Nane ma samo isključivo Roma ili gadže ili bilo so, gore dole sa e klientengere o problemija tane ista. Štom resela dži advokati, o problemi tane ista. Međutoa, kad isi man i klientija Roma, najviše so se obratinena pe za mange, pred se mora te spomninav deka najviše obratinena mange za semejno-pravni odnosi. Semejno-pravni odnosi značela eventualno priznavanje na dete, zapišuvanje u matična kniga na rodeni, ili eventualno za razvodija, za opredeluvanje na staratelstvo, za priznavanje na vonbračni zaednici. Isto akava isi ma but klientija so eventualno rodena mange obezbeduvanje na lični dokumentaciji, te ikalen pe lenge bilo so, izvodija, venčanice, umrenice, sa so lenge potrebna, isi len but imotno nesredena prašanja, pod imotno nesredena prašanja, džanea, nelegalizirano khera, diva gradbe, pa vo slučaj ako, neli, adalese soj tano o kher merela tano, pa treba ostavinska postapke, pa našti te obezbedinen o dokumentija. Zato krivična postapke mora te vakerav kaj pohari javinena pe mange, osobeno za poteški krivični dela, taro pričina so, neli, neka o zakoni dozvolilo te ovel advokat po službena dolžnost, međutoa isi man i prekršokja lendar so i mange obezbedime. A najčesto tane o imotna pravna prašanja, hem upravna postapke. I nane man but klientija Roma kola so mora te vakerav kaj podržime taro nevladina organizacija, pri ukinuvanje na socijalna pravna pomoš, pa podnesuvanje na žalbi do upravni sudovi, do instituciji, znači, pa za adava obratinena ma isto, hine man i predmetija za Romenge so vodingjum len za medicinska lekarska greška. Ama te isto sepak hine le učestvo oto finansisko delo nevladina organizacija, prestavke za diskriminacija, za različna problemija, ama u celina najviše za akala bukja javinena pe mange. Adala tane najčesta problematike, znači, kola so konfrontirena amare Romenca, keda kerela pe lafi amare Romenca, ne? Da, da, da. Okej, ajde, me akana taro tro iskustvo, sigurno šaj te dozvoline tuke, neli, te kere jekh retrospektiva. Hem samo ocenka bašo uspeh, u stvari, tari tri buti, keda keraja lafi taro uspeh, sar tu bi ocenine, savi ocenka bi dejne ko to uspeh tari buti, kozom taro tire postapke tane uspešno završime. Soske, neli, akana tendencionalno te la, uvek o advokatija merinena pe kozom našage, kozom dobinge, neli, a to tano nisavi ocenka ko advokatija, sar bi tu dikhe tu, najiskreno. Pa najiskreno te vakerav tuke, najšukar. E, pa, na, pučiba. Ne, hajde, mora te šalina amen, šalina amen. Znači, me akana točno brojka kozom predmeti hine ma te puče ma, znači, našti te vakerav točno brojka kozom predmeti hine ma. Hine ma ni, isi ma panda but predmetija, međutoa šaj te vakerav kaj 95% taro sa mire predmetija tane uspešno završena. Uspešno završeno predmeti za mange tano te zadovolno miro klijenti, za adava me so završinava le lese. Angažirina ma, da. 95%. Isi ma ni but hari predmetija so mange te vakera len izgubena, izgubena u pogled, na primer, te na uspenge te obezbedinen pe nesave dokazija ili te hine ma nesavi tvrdoglavo stranka, pa kad phenava lake ka izgubina o predmeti, uporno mangela hine te vodina pe o predmeti. Hine ma kavda stranke so na hine amarendar, mora te vakerav kaj aver hine. Zemeno u celina, pa skoro sa mange uspešno završena amen predmeti. Dobro. Desalo li pe, iskreno ka vakere mange, dali desalo pe nekogaš, akana pučiba, mora te pučav so novinar, da pučiba. Dali desalo pe nekogaš ko predmetija, ko sudo, nekoj te na registririnel tu, te vakerav, sar Romani, ama te vakeren, primer, ciganska rabota, neli, ili romska rabota. Me ka vakerav mandar, jekh slučka, alo mande jekh Bosanco, i te namestinel o ograda, železno ograda te čhel mange, i onaka počingjem te kera lafi, i o manuš šudro leske vakergja, džanea so, vakergja, me ka namestinav tuke dži akate, a okova resto, vakergja, tu ka kera, adaleske ka mukav tuke nešto tari cena. I me vakerav leske, šun, me tut pazaringjum tut te namestine mange akava, i našti tu te muke em cena, nane vrska e cenaja. I mange vakerela, pa nemoj sad da cigančurimo, cigančirimo. I mange adava alo doboka phare, so vakergjum leske, pa tu džanea li kaske kerea buti? Vakerela mange, pa tuke, pa me so sijum? Pa so sijan? Pa me inum, vakerela, adava cigan. A ked dikhea deka mange kerea buti, vakerea cigančurimo. A? I mangava te vakerav, dali sine tut slična asavke nisave situacije ko sud? Iskreno, to sudo prvo na veruvinena hine me deka hijum Romani. Mislinena deka hijum bilo so, sa šaj, sa o nacionalnosti, hine ma duri jekh stranka, kana počinja te nabrojinel, ama što si ti? I me phenava, ja sum advokat. Ama što si ti? Akana nisar na mangela te vakerel po nacionalnost što si. Phenava konkretno što te interesira, prašaj me. I počinja, ama što si po nacionalnost, aj phenava pogodi što sum. Sa nabrojingja, Sevgjo. Nabrojingja Albanka, nabrojingja Turčinka, nabrojingja Bosanka, Srbinka, samo Roma na. I me phenava, ama ima ušte jedna nacionalnost u Makedonija. Vika, ma ne znam koja nacionalnost, na džanela, znači, koj sar so, phenava, Romka. Na veruvinela hine mange to sudo, konkretno na desingja pe mange adava, pošto sa e kolegenca so kerava buti više džana amen taro fakulteti, gora dola. Džana amen lenca i me sako puti predstavinava hine ma kaj hijum Romani. Ama desingja pe mange jekhe mire koleška so delina hine kancelarija, znači, o duj džene hine amen advokatki, delina hine kancelarija. I pošto sako puti, neli, kate isi ma nesave amare klientija soj tane nadvor od Makedonija, pošto kerava manušenca soj tane to stranstvo, da tari dijaspora buti, i treba hine lenge duj advokatija. I akana na džanava so hine buti, našti te teknino mange točno ti situacija, a moj mange vakerela, ej, сега ќе се циганчам за 100 денари, isto i situacija sar tiri. I me dikhava la i phenava lake, ama dobro, tu džanea li kas zastapinea? Hem kasar kerea buti, tu mange vakerea adava, znači, tu, phenava, cigančinea tu ni za 100 denara, pošto manuša pošteno platinge tuke, i više adava hine lake o posledno slučaj manca so kerela tani buti, me posle adava preselingjum da ma odma tari adaja kancelarija, pošto našti te kere manušea buti so džanea sprema o klienti, a ka ponašela pe, a realno i ma ni da povredingja ma, hem navredingja ma, adalea so vakergja. A isi ma jekh but blisko prijatelka so previše mangela ma i lake da ispuštingja pe da ciganska rabota, trin dive izviningja pe mange. Phenava, nane so te izvinine tu, me svatinava kaj šaj tu adava i tuke postojano, neli? Ti Makedonija adava i tuke više dobro utro, ama u sekoj slučaj but neprijatno situacija, angla tute ka bistren so hinjam i ka vakeren le, nane baš prijatno, da, a ka vakeren tuke, ama iskreno te vakerav tuke, zavisno sar ka reagirine, ma te uvredine averen so tu ni uvredinge, megjutoa te de lenge do znanje kaj našti ka te ponašinen pe. Apsolutno, barem te de jekh ko znanje, sar so vakergjan, Sekako, da. Znanje te de, javer puti ma te kerel. Greška šaj te kerel sekoj, nane adava problemi, no te de le barem ko znanje, javer puti ma te kerel. Ake Robert pučela, vakerela, dali sine phenja e Alma jekh predmeti kote so mislingja deka ka našavel, ali ko krajo iklilo te ovel uspešno o predmeti, te vakerela amenge jekh slučka. Lele, me na sminava but te kerav za mire predmeti, a buti, ama eke ka, but lafi te kerav za o predmeti, ama eke ka vakerav za jekh predmeti, kate so braninava hine, krivično hine o predmeti, braninava hine, znači, eke Srbinka. I celo vreme me mislinava neka o predmeti me ka izgubinav le, ka izgubinav le, pošto tari okoja strana hine na but jako advokati, nego hine o tužitelja so tužinena hine mire klientka, hine partiski to but visoka thana, hem hine len but dobro, but jako partisko pozadina. I me mislinava hine ka izgubinav le, megjutoa to adava predmeti, Taro akala mire kolege, taro nevladina organizacija, kate so kera hine buti, pošto zastapina hine postapke da pred Strasburg, hine ma but dobro podgotovka taro Evropski sud za čovekovi prava i celo vreme koristingjum adala presude. I do kraj kad dobingjum o predmet, me hijum hine stvarno iznenadime, hijum hine but radosno, no mislinava hine kaj ka izgubinav o predmeti poradi nedovolno dokazi ili argumenti, ama kad nekoj sproti tebe so mnogu golema politička pozadina, neli, hari tano diskutabilna, ama dobingjam le, pa pola žalingje pe, pa ti apelacija amen žalingjam le, dobingjam le, uspešno dobingjum o predmet. Ake jekh šuži slučka koja so manuš, me vakerava agjaar deka posledno merela i nada manušeskiri. Znači, ake, akava tano jekh dokaz adaleske, deka uvek manuš trebela te nadinel pe. I isi amen jekh prašanje taro Ali Bajram, amaro poznato gilavutno, kova so tajsa ov ka ovel amenge gosti, isto ki emisija Odova sijum me, jekh pozdrav dži ko Alije. Vakerela agjaar, molinava tut Sergjul te pučela dali akava portali dikhla oj, hem so šaj te pomožinel sine ko akava. Jekh slučka. Soske tano but baro, našti te čhivav ko editor, ka čitinav: Demент до Министерството за култура и ромските лидери, политички партии, невладини организации од Македонија. Не ги почитуваат ромските естрадни уметници Али Бајрам, Џан Север, Ахмет Расимов, Рамадан Бислим Рамко, Гарди Монако, Нури Селим, Роки Руфат Селимовски, доктор го одбиле проектот кој беше барано од Министерството за култура да се направи афирмирање на ромската традиционална музика и песна, славење 30-годишен јубилеј од музичкото уметничко творештво на господинот Али Бајрам. Znači, o ministerstvo dengja le adava odgovor. Ma nisu isi ma akana za akala manuša so čitingjan len, me gore dole skoro sarinen džanava. Me na džanava za o proekti sar i soj, na džanava ni kad hine o proekti, kad hine o poviko za te aplicirinel pe to akala proektija, ama o poslednja informacija so isi ma ni taro Министерство за култура kaj o budžeti lengoro tano skrateno minus 30%. Poradi kola pričine na džanava, isto na džanava ni deka odbime, akava demanti tano dendo, ama kozom ka pomožinel, šaj ola mislinava kaj treba hine prigovor te pišinen, ama dali ka pomožinel adava, na džanava, pošto akava nane postapka kate isi tut ni pravno pouka so treba te kere, ola oceninge deka o proekti nane soodvetno ili na džanava sar oceninge o proekti za eventualno te vakerav soj sari, megjutoa sepak akava nane postapka kate so šaj amen te koristina pravna lekovija, žalbe, tužbe, bilo so te pišina, šaj prigovora te kera amenge, šaj javno te ikljova, megjutoa kozom adava ka pomogninel, na hijum baš sigurno. Pošto sepak adava i proekti. Isi amen pana jekh prašanje, mada avdive na sine programa prašanjenge, ka ovel amen adava, ka vakera pokasno, znači, sar planirinaja amare prašanja, pa ka zamolinav sa amare dikhutnen, znači, ma te ačhova e programaja, adaleske o prašanja, ako šaj, te mukaja stvarno than dži okova kurko ili pa palo duj kurke ko okola amen emisije, kote ka muka phravde prašanja, kote amare Roma šaj te odgovorinen, amen planirinaja nešto e Almaja, ačhoven dži ko krajo e emisijakoro, em ka ovel tumen adava šajipe, znači, te šunen so planirinaja i odote da verujnen deka ka oven ukoristime, koga kerela pe lafi taro nisave pravna prašanja. Adaleske ma zamerinen ako me džava podur amare redovno programaja, pošto avdive, neli, isto isi amen odredeno vreme kova mora te poštujna, a amare prašanjencar ili tumare pučibaja ka dža sigurno ko javera emisije, kote i Alma ka ovel odote, ka muka phravdi programa baš asavke situacije koja so šaj i Alma, neli, te odgovorina. Pa adaleske ka dža podorik. Agjaar, Alma, pošto sian advokatka, neli, tari Makedonija, dali odova značinela da kerea buti samo manušenca tari Makedonija ili pak avrijal da tari Makedonija? Zavisinela, znači, so sari, ama isi ma ni klientija tari Makedonija normalno, hem nadvor od Makedonija. Nadvor od Makedonija, eventualno, ako isi len živelište te Makedonija, hem ako tane državljanja te Makedonija. Znači, me vakergjum kaj tari dijaspora isi ma ni but klientija soj tane amare, a živinena nadvor od državata. A kavda isi ma klientija katar da, atar da, našti te zastapinav nadvor od Makedonija, na primer, našti te zastapinav, šaj te zastapinav samo u ramkite na Makedonija, te isi len potreba od makedonskite instituciji ili eventualno od makedonskite sudovi. Aha. Znači, te vakerava akana, nekoj avela taro Beograd, taro Niš, amen tari dijaspora, našti te angažirina tu ko amare, u stvari, ko adala lengere nisave procedure, nego šaj, dokolku isi len nešto nisave predmetija so Makedonija, odnosno so, da, neli, da, ko savo grado. Znači, na sian samo za Skopje, nego i ko sa o gradija makedonska. Da, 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 celo Makedonija. A kavde hine man i nesave predmete, kate so ikljava hine samo sar praven konsultant, ama adava tano isključitelna situacija, kate so zastapinava nadvor od Makedonija, ama sar praven konsultant, na sar advokati. A kavda sa manuša soj tane nadvor od Makedonija, šaj te zastapinav len ti Makedonija, te isi len pravno problemi ti Makedonija. Dobro, halilem. Dali isto lea predmetija bašo razvod brakja? Mislinava, akana i tema nane šuži za razvod brak, ama isi mane but predmetija so razvod na brak. Baš na mangava adala predmetija najviše te spomninav len, ama adala predmetija tane mnogobrojni. Dobro, nasočimi sian ko nisave predmetija, dali ka šaj te vakere amenge kola predmetija, primer, šaj manuš te angažirinel tu? Pa eke šaj za razvodija, sar so phengjan tu. Razvodija, ostavinska postapke, obezbeduvanje na lična dokumentacija, but često taro stranstvo mange javinena pe za razvodija, javinena pe mange za, pošto me svatinava e manušen, adala razvodija tane poviše za reguliranje na prestoj. Aver strana isi man i za opredeluvanje na staratelstvo. Čhavo te tano, na primer, o maksumija te tane dajake dende, pa ka treba zaradi reguliranje na drugi, neli, prava i obvrski nadvor od Makedonija, te ovel prefrlime to dat. Isto akav but angažirinena ma taro stranstvo, za te obezbedinav lenge dokumentija, za te dobinen tane pe viza. Angažirinena ma za te prijavinav o čhave lengere soj tane rodena u stranstvo. Neli, treba te prijavinen pe, kate isi postapka, te prijavingjam len u rok od godina dana, za te dobinel pese o maksum izvod od matična kniga na rodeni tari Makedonija, istovremeno te zapišinav le to državljani na Makedonija, za kad ka aven tane ti Makedonija te dobinen pese pasoši. Angažirinena ma te obezbedinav lenge o dokumentija soj tane za te stapinen to brak. Neli, sar soj tane o izvodija, slobodna bračna sostojba, neosuduvanost, nekaznuvanost. But često to krivično postapke angažirinena ma te izbrišinav lenge o osude taro lengere dosijea, ili eventualno te obezbedinav lenge dokumentija deka nane len zakonski prečki, za te šaj te dobinen pese patna isprava, pasoši te dobinen pese ti phuv kate soj tane to momenti. Angažirinena ma za neosuduvani, nekaznuvani listovi, angažirinena ma u posledno vreme but za ostavinski postapki, hem za sključuvanje na dogovori, nezavisno dali ka kinen tane khera, ka biknen tane khera, ka den len to dar, ka i nešto akav. To adala postapke najviše angažirinena ma ili eventualno te tane to stranstvo, u momenti isi len nesavi prekršočno postapka ili ništo, kate so treba te ovel len advokati za te šaj te zastapinel len. Kate so nane zadolžitelno advokati, ama ola nane athe, i mani angažirinena mani. U osnova adala i tane o postapke, megjutoa sose sa o postapke kerava len buti, akav da vo zavisnost adava o klijenti soj lese potrebno, hem za so javinela pe, adava završina. Dobro, dobro. S obzirom deka tu akana odgovoringjan dosta prašanja, kola so me akate pišingjum len. Izvini, ne sebi. Nane problemi, adava šaj. Pa advokatija but kerena lafi. Na, na, šaj te ovel amenge korisno, šun. Vreme, znači, ka ovel amen poviše i ka šaj panda poviše nešto te obrazložina akate. Pa najputi ka povikujnav sa amare dikhutne, neka šerinen akava live. Hem pa manglum samo pa najputi te podsetinav deka o broj telefonski tari i Alma, znači, pišinela tele ko filteri, ili pa pišinela već upre ki liste karta, ako dikhena tari upro šero, ajde ka vakerav agjaar, upro šero e Almakoro, znači, da te tani laki liste karta, ako šaj te čitinena, ako na, pišinela tele već ko filteri kova so phirela, znači, telefonski broj, šaj komotno te javinen tumen, hem te stupinen ko kontakti la i te vakeren, znači, sar šaj te pomožinen tumen. Ko momenti, o prašanje džala agjaar, ko momenti o kontesti taro Republika Severna Makedonija tano dosta dinamično, neli? Bute slučkenca, sar na primer akana, neli, tari jekh strana i pandemija, obezbediba e vakcinengoro, planiribe i imunizacija bašo naselbe. Megju akala teme, Posebno, akana momentalno, aktuelno tano, neli, i tema popis ki Republika Severna Makedonija. Da. Zaedno e dijasporaja. Kova, mo prašanje tano, kova viduvanje generalno isi tu baši sostojba e Romengoro ki Republika Severna Makedonija, ko odnos baši o prethodno popis, so sine 2012, pred 20 berš, skoro. Pa me mislinava kaj popis tano zadolžitelno te kerel pe te Makedonija. Mislinava kaj adava rodena le za Makedonija, pošto, neli, tani aspiranti za členstvo u Evropska unija, država adava korkori treba te kerel le. Amenge Romenge isto akav mislinava kaj o popisi tano neophodno te kerel pe, na samo so ka dobina amen brojka. Me veruvinava kaj but poviše Roma isi taro prethodno popisi. Mora te pozdravinav sa o nevladina organizacije. Eke tumari da nevladina organizacija te pozdravinav la ti Makedonija Vaja, pošto stvarno akava puti pokažingje pe sar but aktivna. Hem mangena te vakerava akana te mobilizirinen sa e Romen, odnosno sare, prvo te predstavinen lenge sar o popisi, te objasninen lenge sar o popisi, kozom tano značajno o popisi. Taro popisi na samo kaj tano samo statistička operacija, točno deka adava i, megjutoa isi len vlijanie ponadari da. Akav da spored mande o popisi tano bitno, hem bitno i sare amen te aktivirina amen, nezavisno dali ka ov nevladina organizacija, nezavisno dali ka ov individualco, i te motivirina, hem te potiknina nesare Romen so ka predstavinen pe sar Roma. Hem ka deklaririnen pe, sekako te čustvuvinena pe, neli, sar Roma. O popisi tano bitno za te dikha točno kozom i amari brojka sar Roma. A adava pa ponadari šaj te vlijajini amenge ti pravično zastapenost. Sose fakti deka o Roma i tane najmarginalizirana, diskriminirana, stereotipi, predrasudi, sa isi to Roma i situacija nešto posebno nane smenime, osven so šaj te vakerav kaj u pogled na obrazovanie i smenime, isi amen hari poviše obrazovana čhave so završime fakultetija da hem sa. Megjutoa pravično zastapenost nane. Diskriminacija od institucije ima, u sekoj slučaj isi sakote. Dali tane segregirana o čhave ti škola, nane segregirana, dali isi diskriminacija, nane, adava znači sa postojinela pe ti Makedonija. Mislinava kaj so akava popis pokraj so ka dobina porealna brojke za amaro broj sar Roma, nadinava ma kaj amare predstavnike so i tane ti vlast, ka šaj ka keren pe tane programe u pogled na obrazovanie, u pogled na vrabotuvanje, u pogled na domuvanje, pošto tegani preku popisi ka dobina podatokja za adava da. I ka keren pe, neli, poaver politike, poaver programi, nadinava ma kaj amare predstavnike so i tane ti vlast ka založinen pe maksimalno za realizacija i implementacija za o proektija hem o programe so ka keren pe za o Roma. Iskreno, mislinava kaj ka ovel pobari brojka, ama ka dikha. Ka sikaven o rezultatija. Mora te ova optimisti, mora te ova optimisti. Ajde te džav ko jekh aver problemi kova so dikhava, i duj problemi ka navedina akate, Alma, dobro, akana tu na sian političarka, našti tut nekako te pučav tu akava, no s obzirom deka tut isi tu iskustvo, kergjan ko nevladina organizacija buti, hem plus adava sian advokatka, znači o zakonsko paragrafija džanea, so keraja e čhavencar kola so nane len dokumentija, ili pa kola familije kola so nane len dokumentija, sar šaj len te deklaririnen pe ko popis sar Roma? Ačhile? Zaglavingje? Zaglavingje i Alma ili zaglavingje me? Najverovatno i Alma, dobro. Ka dikha i Alma dokole dži kote uklučinela pe. Amen ka dža amare redovno programaja podorik. Znači, sar so šungjen, kerela pe lafi taro popis, hem isi amen jekh eminentno goste avdive, i Alma, advokatka tari amari advokatka taro Skopje, znači, ake već reslja, me ka mukav odma ko editori. Super. E, Alma, sine tu tikno prekid, najverovatno internetea. Internetea, da. So keraja akale manušencar ili so keraja akale familijenca kola so nane, neli, prijavime, nane nisi dokumentacija, sar šaj ola te deklarinen pe sar Roma, sar ka rešina adava problem? Lele, adava te vakerav me, kad hine amen i prethodno da debata, kad hine te o ministera, me vakergjum me pred nekolku, ma na, kozom, pred nekolku meseci kergjum jekh analiza, so angažiringje ma taro Roma Cooperation Center i analiza hine da se stavi kraj na bezдржавјанството. Tari adaja analiza me so kergjum, so hine man, neli, o istražuvanje celosno utvrdime tano kaj ki država isi okolu 550, 700 lica кои што се немаат лични документи нисаве. 700 lica? Lendar tane, da, lendar tane okolu 550 lica Roma. Isključivo Roma. I me dikhlum akaja metodologija za o popis soj tani, baš adari pišinela дека се опфатени сите лица кои што и не се државјани на Република Македонија. Меѓутоа, mange nane jasno, me ti adaja metodologija na arakhljum negde kate so pišinela sar ka oven registririme akala 550 lica кои што се од ромска националност. Znači, ate isi amen, nane mange jasno sar ka zapišinen pe, mora te dikha save ka oven adala o prašalnike so ka popišinen pe tane, pa na koj način len ka prijavinen len, len ka zapišinen len, sar te nane možnost te zapišinen pe, znači, amaro broj taro Roma ka oven za minus 550. Pošto ola treba hine te dobinen tane privremeni изводи од матична книга на родени, hem привремени лични карти, ama според мири информација počingje te den pe nešto privremena изводи, ama but tikni brojka, a za lična karta ni nane ma informacija dali tano nešto dobime ili na. Tari adaja analiza ka treba u maj mesec te ov tano sostanok na ministarsko nivo, ima nisi ma adari dende nesave preporake, so smetinava deka treba te prifatinen pe za te podobrino pe i sostojba e Romenca, hem te namalino pe o bezдржавјанство e Romengoro, hem o nemanje na lična dokumentacija, ama kad ka završinel o sostanok, ka džana soj tano prifatime, hem so nane prifatime. Za adava, mislinava kaj panda nane amen nesavo odgovor, hem panda adava i tano diskutabilno na koj način ka oven zapišime adala so nane len nisavo dokumenti. Tu navedingjan već, Alma, baši o lična karta, neli, amen dikhlem akana prema ko adala informacije kola so dobingjem da, pišinena deka ko lična karta ka pišinel pe o etnikum e manušengoro. Kozom i tano adava šukar amenge Romenge, na džanava, pa dali ka šaj nešto te vakere tu akate? Sar i tani, koj tani to viduvanje akalestar? Pa me lično mislinava kaj na treba te ovel etnička pripadnost o lična karta. Sar so dikhava u posledno vreme, hem sar so čitinava, poviše manuša tane da nema etničko obeležuvanje vo ličните karti. Sar ka ov, so ka ov, našti te dav nesavo komentari, međutoa me na hinjum za adava. Me na hinjum za adava, pošto sepak smetinava kaj eden vid na diskriminacija tano te pišinel tuke to lično karta soj sar. Pošto adava i tuke dokument za identifikacija, nane tuke dokument za opredeluvanje na tvojata etnička pripadnost. Ka dikha sar so ka ov, ama na veruvinava te pišinel pe i etnička pripadnost. Dobro, pošto tu sian manuš, erati sine ma akate ki emisija, na džanava dali dikhljan, sine taro IRO predsedateli o Zoran Dimov, kote i ov da slično agjaar sine protiv akaja etničko, neli, te pišinel pe i etničko pripadnost ko lična karta. Jekh argumenti dengja adalestar deka amen ka ova panda poviše diskriminirime. Da. Adalea. Hem ko granice da postojinena o mogućnosti, znači, te ko nesavo način te iranen amen ili pa te maltretirinen amare Romen, amare tre, pogotovo ako i farba da nane šukar, neli, amari farba da ni potamo. Zakonsko, mo pučibe tano, dali zakonsko asavko nešto postojinela, te pišinel pe, primer, o etničko pripadnost ko lična karta? Dali pa panda diskutirinela pe adalese, adalese panda diskutirinela pe, na džanav sar so ka ov, kad ka anen o zakoni za lično karte, te dikha so ka pišinel pe, hem so ka pišinel pe. Eventualno te rešingje te pišinel pe etnička pripadnost, ka mora te keren pe izmene hem dopolnuvanje na Zakonot za lični karti. Me lično pa ka vakerav kaj me na hinjum za adava, pošto više te pišingja pe to lična karta, posle ka mora te pišinel pe to pasoši, ka mora okari okori te pišinel pe, i diskriminacija so ka zgoleminel pe, ka zgoleminel pe, ov to momenti isi but bari diskriminacija te Makedonija, nekad tani iskriena forma, indirektna, direktna, ama za akava akana so spomningjan tu za to granice, fakti deka samo, kad, neli, hine adala vizna režimija, samo Roma hine irime, hem e Romenge hine zabrana za vlez i izlez od Makedonija, kav da poviše uključime hine to nesave akav predmetija, nane so te kera lafi, me na šungjum kaj nesavo aver manuš tari aver etničko pripadnost iringje le tari granica. Me adava na šungjum akav predmeti te ov hine. Dobro, ama Znači, ko niso način akana panda diskutirinela pe, mora te dikhel pe, te adžikera, sigurno ka ovel amen adava šaj, pa, znači, ko adala amare nesave naredna emisije i adava da te obrazložina, znači, sar i tani situacija, kote, sar so, save dogovore isi hem so adžikerela amen. Ajde, pre te dža amen ki, soske već pri kraj siem amare emisijatar, mangava te pučav tu, već ake tu dikhljan da, neli, prethodno da dikhljan i akala emisije, so misline tu taro asavko jekh vid ko emisije, dali šukar ili, primer, te keren pe asavko emisije kote so poveketo, neli, manuša korkori pestar kerena nešto lafi, kola so te upoznajnen hari i pali adaja fasada. E, ba, tu od početak vakergjan, kad počingjam, neli, emisija, me sosema soglasinava ma so adava tu so vakergjan le, kaj akaja emisija tani eden vid na motivacija. Amen, znači, našti te smenina e Romengiri sostojba, našti te smenina e Romengiri situacija, šaj te pomožina во зависност од adava, neli, so amare profesija, šaj te pomožina, ama te to podobrina na. Ama u sekoj slučaj amen šaj te ova motivacija. Akav da me pozdravinava tiri emisija, mange svidilo pe i emisija, iskreno, pošto dikhlum od prethodnata, tire prethodna gostija, but tani relaksirano i emisija, but tani od jedna strana motiviračko za pomladite generacije. Me ka čhivav man, ni da tu, ni da ka čhivav ti hari povozrasni generaciji, ama šaj te motivirina, znači, eke te dikhol pe kaj šaj te ovol tani, neli, romani te ovol advokatka, Rom te ovol akteri, Rom te ovol akava, znači, isi možnost sa o Roma da so trud, so ambicija, so, neli, so želba te postignina amenge, adava motivirina amenge amare naredna generacija, pošto sepak treba te motivirinen pe. A isi amen dozom talentirana hem pametna čhave so šaj but te smeninen pe. Isi amen asavke čhave, baš sar so i tu da akana, znači, potvrdingjan adava kova so me ko samo početak već navedingjum akate, adaleske tani smislimi akaja programa, adaleske postojnena akala portalja. Nadinava ma deka ka arakhen pumaro pravco, em ka arakhen pumaro, ka potvrdinen sa akava, znači, amaro trud ko nesavo način, amen sa volonterski keraja buti, sar so džanea, amen na dobinaja pare akaleske, na siem platime, no keraja buti volonterski, ta bi soske smatrinaja deka zaslužna i tane o Roma, amare Roma, te džanen, neli, te oven informirime, te džanen pumare pravija. Ajde, te ava ko adava, te vakerav 2000 prašanje, kova so me mukljum le ko samo krajo. Amen, duj džene, planirinaja, na samo duj džene, nego isi poveketo manuša, ali ake tuja eksplicitno ka vakerav tute. Amen planirinaja te kera često asavke programe, znači barem jekhvar ko kurko ili jekhvar ko duj kurke, kote so ka oven amen razno teme, a pretežno o teme ka oven phravde. Phravde teme ka kera, kote so ka muka, znači, te pučen amare Roma, amare dikhutne, te oven, znači, informirime tari strana, pravno strana tari Alma Mustafovska Salimovska, kote so ka bešel lenge, znači, ko lengere prašanje ka del jekh adekvatno odgovor. Planirinaja adava, hem povikujnaja sarinen, neli, te oven jekh delo taro akala čačipnaske korisna, me vakerava korisna informacija, hem korisna emisije. Adava jekh sati kova so ka nakhava len ko serie, me akava apsolutno toleririnava hem pozdravinava, no ko asavke važna programe, vakerava deka trebela sekoj jekh te lel peske, soske akava iskustvo tano po pravilno platinela pe, amen keraja le bizo pare. I Alma, so me ceninava, mora akava te pofalinav Alma, em na preterinava, pofalba, stvarno, naiskreno tuke deka volonterski tu te kere akava, so na dobinea pare amendar, so na dobinea nikotar pare, nego akava kerea le čisto soske isi tu potreba amare Romenge te pomožine, jednostavno te oven informirime. Trebela te ceninel pe, trebela akava te poštinel pe, pozdravibaske tano. Me vakerava ko sekoj slučaj, znači, svaka čast adaleske so prifatingjan uopšte asavko nešto te kera le. Hvala tuke, Sevgjo, prvo tuke da. Hvala tumenge so hine, neli, delo prvo taro tumari organizacija, čest i zadovolstvo hine mange akava sat vreme te kera amenge dozom relaksirano muabeti, veruvinava kaj amare gledačenge da hine hem interesno, hem korisno. Akav da ka ovel mange stvarno zadovolstvo te ovel amen akav emisija kate so šaj bi hine te kera but poviše lafi na neka odredena tema ili eke akav obično relaksirano muabeti, kate so sa o strane ka oven zadovolna. Ako šaj samo te dozvoline panda, Alma, jekh prašanje ke phralestar, pozdravinava e David Maldini, znači le em leskere familija, vakerela dali ka šaj kratko samo, Sevgju phrala, šaj li te pučel ola soske panda ki Šutka o Roma našti te kinen o zemljište, kote soj olengere khera, so bi trebela sine te ovel maksimalno 5 evra ko kvadrat metar. Ajde. Me mislinava kaj o David Maldini, me džanava le, mislinava kaj džanava kaj hine mi uključime ti nesavi postapka, šaj grešinava, šaj o prezime tano isto, ama me sar so džanava, o khera šaj, o zemljište pod zgrada, pod kuća, šaj te kinel pe. Dali cenata, da, da, šaj adava tano, te tano na Republika Makedonija, te tane sopstvenost na Republika Makedonija, šaj podnesinela pe baranje za privatizacija i šaj te otkupinen le pese. Točno i cena dali tani 5 evra, to momenti na hijum sigurno te vakerav dali tano 5 evra ili nane 5 evra, ama postapka sar postapka šaj te podnesinel pe i postapka trainela tani hari podolgo, na primer po 7, 8 meseca do godina dena, ama te tano na Republika Makedonija, najnormalno šaj te kinel pe, podnesinela pe baranje i otkupinela pe tari država. Okej. Na tačno deka džanaja amen. Akana na džanava dali tačno ili na, soske ov vakerela na tačno deka džanaja amen. Pojma nane. Aha, aha. Dobro, da. Okej. Alma, već na mangava te maltretirinav tut, 1 sati em 10 minutija. Akava retko. Nane problem. Tačno ko mre kala emisija, uvek nekako preterinava la, ali tuja dikhava deka baš, dobro, advokati, normalno. Da, me vakergjum tuja sa advokati, kerena but lafi. E, agjaar, ko krajo bi dav tu, bi mangav sine te dav tu prostor, te šaj jekh apel dži ko sa amare Roma, so bi tu apelirinea dži ko amare Roma. E pa to momenti, pošto but aktivno, but aktuelno tema amenge o popisi, me bi preporačinava sa amare Romenge, so, neli, čustvuvinena pe i smetinena deka treba te deklaririnen pe sar Roma to akava popisi, kozom so šaj poviše te popišina amen, hem kozom so šaj poviše te ova organizirime, eke tumenda tari dijaspora, pozdravinava, znači, tumari, adžekvar vakerava, pozdravinava tumari inicijativa, za te mobilizirinen sa e manušen, sa e Romen tari dijaspora. Miri preporaka to momenti tano sare te deklaririna amen kaj hinjam Roma, za te dikha i vistinsko brojka amari. Kozom hinjam ti Makedonija. Pošto siem ko krajo, ajde ka zamolinav tu panda jekh prašanje. Tu sian sine jekh delo tari panel diskusija koja so sine amen, znači amen so organizirinen taro RIC, tari Roma Integracion Centrum. Sar svigisali pe tuke kratko, ajde. Iskreno vaker, i panel diskusija. I panel diskusija, mislinava kaj super hine, but prašanja, hem but teme aktuelna, soj tane za Roma, hem soj tane bitna. Ama, hari te vakerav tuke, mislinava kaj neko ministera treba te ačhon dži o kraj. Pa dobro, ministera uvek na ačhona dži ko kraj, sar so džane to do pošukar mandar. Da, ama hine amenge potrebna dži o kraj, šaj ka ov hine amen i da e paneliste nesave prašanja, megjutoa zemeno u celina sa adava so hine najbitno sa hine pokrime. Postojnela li zakoni nekako te kovina len primer ko stolici? Dobra volja i želba. Dobra volja i želba. Me šaj te vakerav kaj tumari organizacija isi la but napredok u pogled na тоа so uspingen te obezbedinen lengoro prisustvo. Pošto ti akaja situacija momentalno ti koja nalogila pe Makedonija, hem eke tega o ministar za pravda, neli, hine ti sobranisko sednica kate so izglasingja pe o zakoni za popis, znači te prifatinen tane te oven prisutna, pa makar eke sar lende so hine pola sat, 40 minuti, kozom o ministar za pravda celo vreme hine pe sat, sat vreme, adava i tano stvarno mnogo golem uspeh i me čestitinava tumenge adalese. Ov so ti, Alma, amen da isto mora te vakera deka amen da organizacija inem ponosna stvarno ko neso način. Normalno, amen, da, sa sa o čhave so i tane ki organizacija, so pozdravinava da amare organizacija, o čhave tane dosta pitoma ko akava prašanje, znači, ola stvarno čak amen na oficijalno panda na iklem, niti predstavina da amare organizacija, nego keraja but palal buti. Akava i tano amenge važno, prvo amen kera buti, pa posle adava reklame ka kera amenge dovoljno. Ko seko slučaj, me vakerava, koga manuš mangela em kvaliteti i sile, onda na postoji, ili retko postojnela nešto so našti te uspejnel. Uspeh, da, amen lafi, uspeh i tano jekh baro, normalno trud mora te ove, znači ako sian aktivno, na pasivno, onda te uspehi šaj te uspejne len, ko seko slučaj, bez razlika kozom i tane uče, kozom i tane neprevidljiva. Znači, sa šaj manuš te ovel, keda mangela. A džanela pe deka adava i samo korist, šaj te ovel amenge samo korisno. Amen verujnaja ko odova, i adava sine so ine amen samo uverenost upro amende, uspejnđem. Da. Ko nešto te kera. Me spomningjum ka vakerava akana pak kaj tumari tani terni organizacija, mlada organizacija koja so isi la stvarno prioritet megju drugite organizaciji, hem od pričina so adava so kerena le, hem so zamislinena le, realizirinena le. I za but kratko vreme uspingjen te keren but buti, nadinava ma kaj tumare uspehija ka oven but povidliva posle popisi. Sigurno. Amen keraja da leste buti, posle popis da ka oven, em, isi amen da već dosta amare, znači, da, isi amen koncepti, isi amen jaka manuša pala amende, sar so jekh adalendar sian tu, i ko odova, na sumnjaja soske isi amen manuša, stvarno isi amen manuša kola so poverenje isi len upro amende, a amen uvek opravdinaja lengere poverenje. Znači, maksimalno trudinaja amen te opravdinaja lengere poverenje, hem ko adava slučaj na sumnjava ko. Alma, mange na ačhola ništo javer, nego samo te zahvalinav ma stvarno ko tro, so tu ko nesavo način, znači, aljan, em uspengjem te kera asavki jekh šuži emisija, so prihvatingjan pre se, znači, mo poziv, te ove avdisutni gostinka. Sar so vakergjum, amen ka ovel amen redovno akana, znači, asavke programe kote i Alma ka ovel isto amari gostinka, ko adala programe ka ovel tumen adava šajipa te postavinen tumare prašanje. Znači, sa so potrafinela e makedonsko zakonea ili problematikaja, znači, šaj te, pa najputi, šaj te, znači, te kontaktirinen ko telefonski broj 003897824604 1. Alma Mustafovska, Salimovska, znači, kontaktirinen la i keda ka obratinen tumen late, normalno ka uspejnen i tumaro problemi da te rešinel pe, me adava verujnava. Alma, tuke, te familijake sa najšukar, ov sastipa najputi so sian sine mi gosti. Hvala tuke but, hvala tuke but, Sergio, prvo za i pokana, but fino nakhagjum mange, pozdrav dži sa amare gledačija, nadinava ma kaj ka dikha amen pak. Nadinava deka osetiksalela šukar, na sine, znači, nešto but prašanje. Nane hine strašno. Na sine, dobro, super, odlično. Alma? Super hine, celo emisija hine previše, me pak ka vakera, but relaksirano, pošto kad učestvujnen ili to akav debate, to kova hajde tano isi tu sar trema da sar koso, akava hine tano akav prijateljsko, relaksirano, a but informacija vakergjam. Nadinava ma kaj narednata ista ka oven amare emisije. Ako uspengjum, ako uspengjum, em adava ko početka ine tu jekh trema da oset barem dengjan ma, i ako uspinava jekhe advokatkake trema te čhivav, adava značinela deka Trema hine ma so ka pučie ma za taro miro privatno životo, so se phenela, a istražuvačko novinarstvo, hari tano komplicirano tema, phenava, koj džanel so akana ka pučie. Ne, stvarno, ko prašanje sine dosta delimično. Znači, fino, egzotično, delimično, nane niso problemi, sine, znači, sa hine sar so treba, sa hine sar so treba, fala tuke but za i pokana. Problem. Ov sastipa, prepti, šukar rakja, tuke te familijake. Fala isto tuke da te familijake, da sa najšukar, Sergio. Akaja sine pana jekh emisija tari amari redovno programe, znači, odova sijum me, tajsa ka ovel amenge o Ali Bajram, romano gilavutno, kova so ka družina amen ko javer način. Znači, ka ovel amenge baš relaksirano emisija, gilencar hem hari te dzirkina isto ko životo taro jekh gilavutno, kova so već dosta berša, znači, uživinaja ko leskiri muzika. Erat sine ma jekh eminentno gostinka, adaja sine i Alma Mustafovska, Salimovska, ma te bistrav, Salimovska obavezno. Znači, mora te čhiva adava da. kova so dosta informativno programa sine, dengja tumen, znači, informacije, sar so vakergjum, povikujnava tumen ko pobaro broj te oven, ko javer kurko, pa najputi te kera kola amen i programa e Almaja, te kol tumen phradi programa, znači, te šaj te postavinen tumen da tumare prašanja, kola so verujnava deka ko najšukar način hem ka odgovorinel pe, znači, hem ka del tumen jekh šukar informacija sar trebela te ponašinen tumen. Mangava tumenge sa najšukar, oven saste so sien sine jekh delo tari akaja emisija, oven saste pojedinačno zahvalinava, pa najputi oven saste ko sa o spodelke kola so spodelindena akava video, ta vi te šaj te ovel, neli, adava sar soj. Ki podrška pa najputi oven saste, tumenge mangava jekh šukar rakj, hem dži ko dikhipa. A nadinava ma deka tajsa, znači, ko 8 sati isto ka oven ko doboka pobaro broj da šaj te oven, kova so ka uživina zajedničko. Znači, šukar rakj pa najputi, hem oven saste so sien sine ki emisija. Be strong.